Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila-ke. Mina-ke ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma ngabe usamusha-ke kulona-ke leli khasi-ke leli-ke, wenze nje okulungile-ke laphana-ke ungixhase-ke, ucindezele-ke ibhathini u-subscribe, subscribe nje akubizi imali kumahhala nje ngisho nesenti-ke elimnyama-ke leli kwenza ukwazi phela ukuthi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke ezishisayo-ke engizobe ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke. Udaba ngilethele lona-ke namhlanje-ke laphana kithi bakhala abathuli-ke laphana-ke abaseNanda-ke laphana-ke ngabafana-ke abahlukumeza-ke umphakathi-ke laphana-ke khona-ke usisi-ke obhalile-ke laphana-ke wayobhalela-ke umlisa-ke onama-followers amaningi-ke ku-Facebook wathi-ke akamphostele-ke laphana-ke. Ubhale-ke wathi-ke makufundela-ke imeseji kasisi-ke abeyidlulisa-ke ngabo-ke labafana-ke ubhale wathi-ke, Mandla Chris ngicela ungifihle. Siyimawoti and Zwelisha, iMawoti-ke neZwelisha-ke seNanda. Siyimawoti and Zwelisha sithwele kanzima ungaze ufunge ukuthi asina police station eseduze. Kwenzeka izinto ezinyantisa kuthuleke kanjalo, ezinyantisayo kuthuleke kanjalo. Izolo ngo-7:30 kudutshulwe ikomidi lendawo lashona same time yadlula imoto yayoshaya umfana wasendaweni futhi eZwelisha. Okungithusa kakhulu reaction iveza isitori somuntu oyedwa sekube sekuba netiye nangokufa komuntu. Sicela kungenelele noma amaphoyisa akwenye indawo ayikho lento siyaphela siyintsha. Okubuhlungu kakhulu izingane ezaziwayo kuyathuleka nje. Abantu-ke babe sebebamba lokho-ke laphana-ke lokuthi-ke okubuhlungu kakhulu-ke izingane-ke ezaziwayo-ke laphana njengoba-ke kudume laphana-ke iWawa West Gang-ke laphana-ke kuyiyo-ke engathi-ke impela-ke iyahlupha-ke laphana-ke iNanda-ke engathi-ke impela-ke sekushube ngempela-ke njengoba-ke namaphoyisa-ke esebulele laphana-ke ngisho umholi wayo-ke iWawa West Gang laphana-ke bafunga bagomela-ke abafana-ke laba bathi-ke iWawa West angeke bayiqede-ke laphana-ke kusuka-ke yona-ke i-West laphana-ke. Mina ngicela kulaphana sena comment section yofusha uvo lwakho ukuthi wena-ke ucabangani-ke ngalo-ke udaba-ke lolu-ke bese wenza okulungile-ke laphana-ke ungixhase-ke ucindezele-ke ibhathini subscribe subscribe nje kubiza imali kumahhala nje khishwe nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi-ke uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje engizobe ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke kusukela-ke manje.